Batandukanye batubwiye ko baririmba, baraja muri studio, bagasohora indirimbo kandi baranatamba. Haruhande y'ivyonye kandi bariga n'icongereza. None ninde yo tuvugira icongereza gatoya? God vid. Sawa sawa. Umeze neza? Yego. Mvugisha mu congereza none. How are you? I'm fine, and you? I'm fine too. Are you okay? How about you? I'm fine too. Okay. Bari ibitangaza, biratangaje kuba dufise abantu bashobora kutuvugisha mu ndimi zitandukanye. Gadi rero, Gadi, uzotwigisha icongereza? Nta ngorane. Urakizi gose cyane? Ntibimaze, ariko nyene kubera mbafise abamfasha bica vyoroha cyane. Gadi, uriga? Ndiga. Wiga mu kangahe? Mu munani. Wiga mu munani. Wiga hehe? Kuri Ngozi 2. Kuri Ngozi 2, uri muri fondamental. Okay, umaze igihe kingana gute uje muri uno mugwi? Maze twaratanguranye. Ah, mwaratanguranye. Aho bakora iciyumviro nanje twari turi kumwe. Duhitamwo twumva intego nyamukuru yacu ari gushinga umugwi ufite iciyumviro cyo kwamamaza Yesu mu ma quartier yacu kugira n'abataramumenya kuri kamera. Kugira n'abataramumenya biciye mu Mana, biciye muri twebwe, ariko babashe kumenya Imana. Wow, Gadi, kuri umwana muto mugabo ukaba ufise ivyumviro bikuze cyane. Ibisanzwe nyene, hariho uwumfasha ambamwe. Ninde wakubamo, ninde? Yesu Kristo. Yesu aragufasha? Mm. Okay. Eh. Gadi, umaze imyaka ingahe ukijijwe? Navutse nkijijwe, ariko kubera uko umuntu atera akura niko atera abona ibindi bintu. Kuvuga rero sinshobora ntera nkura nyene nkuko nyene no mu mubiri ntera nkura. Ni ukuvuga Gadi aradusengeye cyane, aratubwiye ko uko akura mu mubiri niko atera anakura. Ahandi ukura ni hehe none? Mu mpwemu. Ah, Dodo, ni sawa? Ego, ni sawa. Umeze neza? Yego. Tubwire ko baradukurikirana kuri channel yacu ya YouTube.